I-ANC ephondweni ibhiyozela ikhulu elineshumi elinanye, kodwa abahlali bakuKomani bathe akukho nto ingako yokubhiyozela. Le dolophu igcwele iindlela ezingekho semgangathweni, imdaka, kwaye kukho iiprojekthi eziliqela ekudala zimile. Yonke into apha iphantsi kwedrain okanye yonke into ayibonakali apha. Besana uba nengxaki yombane kangangexesha elide singenambane. Unobangela wokungabikho mbane apha ekhaya ngenxa yento yoba infrastructure yalapha ina-30 years ingazange iseviswe. Siyacela msasazi, sicela kwabangaphezulu, sicela kupresident, sicela koopremier, mabahlise lo councillor. Sifuna umasipala wethu iLukhanje mayibuyele kuthi, asifuni lani Enoch Mgijima. I-ANC ephondweni ithi izibophelele kuguquleni imeko yalo masipala. The challenges, but they need leadership. They cannot resolve themselves. They need us to go all out, and we're setting that for ourselves. We have a pending meeting with Minister of Finance, ourselves, MECs here in the province, myself, to come closer here and assist and support. Lo masipala oko ephantsi kolawulo susela ngo-2020. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuKomani.